Республикӕйы фӕндӕгтыл цӕуыны ӕдасдзинады инспекцийы кад кодтой, сӕ цӕсты чи фесгуыхт, уыцы дыууӕ лӕппуйӕн. Январы фӕллойадон хатдзӕгтӕ кӕныны рӕстӕг кусӕндоны разамонӕг Хуадонты Айвар арфӕ ракодта, фыдгӕнӕджы бауромын кӕй къухы бафтыд, уыдонӕн. Инспекцийы хицау сын саккаг кодта арфӕйы фыстӕджытӕ ӕмӕ зынаргъ лӕвӕрттӕ. Цӕвиттон, Къадзаты Тимур ӕмӕ Гуыдиаты Аслан барадхъахъхъӕнджытӕм никуыдӕй ӕмхиц сты. Фӕлӕ уыцы бон фесты фыдбӕллӕхы ӕвдисӕнтӕ. Беслӕнмӕ хӕстӕг иу хӕдтулгӕ скъуырдта фистӕгӕй цӕуӕджы. Нӕлгоймаг фӕмард. Шофыр бацархайдта йӕ сӕр бафснайыныл, хъавыд фыдбылызы бынатӕй алидзынмӕ. Къадзаты ӕмӕ Гуыдиаты сӕрӕнгуырдтӕ уый куы федтой, уӕд йӕ фӕдыл ныййарц сты ӕмӕ йӕ рацахстой. Уӕдмӕ фӕндаггон инспектортӕ дӕр ӕрбахӕццӕ сты ӕмӕ дыууӕ лӕппуйы фыдгӕнӕджы барады кусджыты къухмӕ радтой. Абон сын сӕ хорздзинадӕн инспектортӕ аргъ скодтой. Хуадонты Айвары ныхӕстӕм гӕсгӕ, лӕппутӕ сӕхиуыл нӕ бацауӕрстой, равдыстой ӕцӕг лӕджы миниуджытӕ. Ӕрмӕстдӕр иумӕйаг тыхтӕй нӕ бон бауыдзӕн ӕнӕпълан шофырты рохтыл ӕрхӕцын ӕмӕ уын стыр бузныг зӕгъӕм, фӕнысан кодта паддзахадон инспекцийы разамонӕг. Цӕгат Ирыстоны хӕхтӕм цы туристтӕ абалц кӕной, уыдонӕн сарӕзтой электрон хуызы регистраци кӕныны фадат. Уӕрӕсейы ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады разамынды сайты ис сӕрмагонд хайад. Уым регистраци скӕнын сӕ бон уыдзӕн куыд уӕрӕсейаг туристтӕн, афтӕ фӕсарӕйнӕгтӕн дӕр. Туристты къорды разамонӕг хъуамӕ сайты фӕнысан кӕна, кӕдӕм цӕуынц, цафон бахӕццӕ уыдзысты ӕмӕ цал адӕймаджы сты, уый. Фӕстӕмӕ куы раздӕхой, уӕддӕр хъуамӕ сӕ балцы кӕроны тыххӕй фехъусын кӕной ирвӕзынгӕнӕн-агурӕн къордӕн. Фӕнысан кӕндзыстӕм уый, ӕмӕ ахӕм ног фӕтк ахъаз у туристты ӕдасдзинадӕн. Наша служба, наша оперативная. Нӕ кусджытӕ бӕлццӕттӕн сӕрмагонд амынддзинӕдтӕ раттынц, кӕм хуыздӕр балцвӕдис, кӕцы хӕхты тӕссагдӕр у ӕмӕ уӕвгӕ дӕр цӕуын кӕдӕм нӕ хъӕуы, ахӕм бынӕтты тыххӕй сын бӕстонӕй радзурӕм. Ныртӕккӕ уал нӕ бӕрны ис иу туристон къорд ӕртӕ адӕймагӕй. Сӕ фӕндаг акодтой Сӕнайы хохы цъупмӕ, радтам сын ӕппӕт хъӕугӕ амынддзинӕдтӕ.